Enter, enter. Lulu, are you excited? Yes. Yeah. Very excited. When it's summer. Now we are waiting for the bus. Ninjin, where are we going? We're going to the beach. Beach? Which beach? Yeah. Say it again. Mesinaga Beach. Okay, okay. We are traveling by bus. That's the metro railway. Sorry. Inama. Ze keu ra di gu mo. Wow, mai ka enjoy te tara sa. Now we are heading back home. Barik pi dau ko mo. Sa, ra de.